Arsebispu Metropolita Dili, Dom Virgílio Cardeal, husu amu lulik sira labele sente kolen serví povu hodi haklaken Maromak nia liafuan. Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, hato'o ezijénsia ne'e liuhusi nia omilia iha misa ordenasaun saserdotál ne'ebé hala'o iha Igreja São Tiago Hera, sábadu ne'e. Dom Virgílio hateten, sai padre no madre ne'e dalan ida ne'ebé Na'i Maromak rasik mak bolu, tanba ne'e keta ta'uk atu haklaken Maromak nia lian ba povu. Iha ita-nia lista ne'e sira-ne'e hanesan eskluidus. Katak ita la tama iha nia grupu. Maibé bolu ida ne'ebé katak ita hakat liu fronteiras. Ida ne'ebé labarik ita rasik mak tau fronteiras iha ita-nia misaun, sai obstákulu ba ita atu bele promove hakbesik liután. Entaun promove kultura ida enkontru ninian. Iha korajen buka ema hotu-hotu, liuliu sira ne'ebé hanesan ohin dehan mais eskluidus. Tan ne'e, alin doben na'in-rua, diákonu Fredianus no diákonu Dominiku. Liafuan ne'ebé uluk Jesus dirije ba Pedro, João no Tiago, ohin hateten ba imi na'in-rua. Hateten ba ita hotu ne'ebé ohin ne'e, ami amu lulik sira, madre sira, família hotu ne'ebé ohin hola parte iha serimónia ka iha selebrasaun ordenasaun ohin nian. Hori ohin ba oin, imi sei tiha ona ema. Tan ne'e keta ta'uk. Atu bele halo didi'ak knaar ida-ne'e, presiza aprende husi sé? Husi Pedro. Pedro ninia hatán ba Jesus bele sai mós ita-nia harohan. Ami tiha kalan tomak la kaer buat ida. Tanba ita dehan ona, ami soe duni dai. Iha biban ne'e, reprezentante padre foun, Padre Fredianus Nana FDCC mós agradese ba parte hotu ne'ebé durante ne'e apoia ona sira husi prosesu estudu to'o simu ordenasaun saserdotál. Sempre suporta ami liuhusi sira-nia maneira rasik durante ne'e. Ami hakarak agradese no fó obrigadu wa'in ba ami-nia família sira ne'ebé mai husi dook no sira ne'ebé besik, ba benfeitores lokál no internasionál sira, belun sira hotu ne'ebé suporta ami ho imi-nia maneira rasik, liuhusi enerjia, materiál, hodi suporta ami bele atinje ami-nia mehi santu ne'e. Ami fiar katak la ho imi hotu nia apoiu, ami labele to'o iha momentu ida ne'ebé nakonu ho grasa no bensaun. Padre Fredianus Nana FDCC moris iha lolotoin, Timor Osidentál, Indonézia, oan segundu husi maun-alin na'in-sia, husi aman Nicolas Yos Nana ho inan Dona Agnes Bete Asa. Padre Dominico Oki moris iha Oekusi, oan mane ikus husi maun-alin na'in-neen, husi aman Francisco Kosat Oki matebian, no inan Filomena Taila matebian. Ekipa kobertura, GMN.